Selcan Hatun'u almak için Tuğtekin'le gidecekler. Sen ne dersin ağabey? Daha dün gece konuştuk. Tuğtekin ahmağa kahraman olma sevdası peşinde hala. Konuştuklarımız bir kulağından girip ötekinden çıkmış. Hayır diyemedi Gündoğdu'ya. Nasıl olacak peki? Noyan'ın istediği mühür bizde. Ölmeye mi gidiyor bu adam? Belki de Gündoğdu'yla Tuğtekin'in ölmesi daha çok işimize gelir. Belli ki ikisi de sözlerimizin peşine takılmayacak kadar kibirli ve budala. Onlar ölürse geriye Ertuğrul'la Korkut kalır. Belki de böylesi daha iyi olur. Noyan da bu mührün peşindeyse Saadettin köpek avucuma düştü demektir. Alpler hazır beyim. Oba girişinde sizi bekler. Dere yatağından gideceğiz. Olur da bizi gözetliyorlarsa yola çıktığımızı bilmesinler. Emredersiniz beyim. Allah bileğinize kuvvet versin beyim. Hızır yardımcınız olsun. Ablam için Cenk'e giderek bana dünyaları verdi. Allah da iki cihanda seni kutlu kılsın. Eyvallah Gökçe. Eyvallah. Git karını getir oğlum. Demir Usta, sen burada anamın yanında kalasın. Beyim seni nasıl yalnız bırakırım? Anamın sana bizden daha çok ihtiyacı vardır usta. Tamamdır beyim. Tamam. Emrin üzerine dere yatağında bekleyeceğiz beyim. Siz yola düşün. Ben size yetişirim. Sana gitme demeye hakkım yoktur, bilirim beyim. Lakin gitme. Sana korkak ol demeye de hakkım yoktur. Lakin cesur ol ve gitme beyim. Sana bir şey olursa dayanamam. Goncagül Hatun, Azrail'in nefesi her daim ensemizdedir. Ha bugün ha yarın. Yolun açık olsun beyim. Eyvallah. Gümüştekin, Aytolun, Goncagül. Hepsi bir olup bizi bir felakete sürüklemek isterler.
Gonca Gül denen o şirret avradın asıl derdi Gündoğdu beyim değildir Halime. Onların hepsinin